Tsawra ai nu wa ni, dai ni ngai hku na gaw, laksan alak mi mungga langai hpe htawn na matu myit hta makun ai hku re, dai gaw, ga baw hpe mung ngai dat ai hku re, kabu gara shiga, kabu gara shiga shangun ma tai ai Hkristan hte nawku hpung. Ndai hte seng na, anhte nawku hpung gaw yu yang gaw, n law n la gaw rai timung, America mungdan gaw, bawng ring lam, myu sha lam, lam yan shagu hta, Karai Kasang a chyeju wenyi lam woi awn ai hku na daw jau wa ai. Sasana lam hta mung anhte daw jau lam law law nga ai. Rai yang, laksan alak mi hku na anhte, ngai hta shingran hku na hkam sha, hkam la langai gaw, wenyi sasana, wenyi hkye mawai ai, kabu gara shiga hpe matut na n-gun dat ai nawku buga hpung ni tai shajang wa na matu, yaw shada majaw mung, ndai mungga hpe ngai kaja wa Karai Kasang ngai hpe shadut ai hku hkam la majaw, garan ai hku re. Ehpesu laika daw kaba 3 kaji 7 hta e, Ehpesu laika daw kaba 3 kaji 7 hta, shi a atsam, shi a chyeju, shi a atsam shachyen ai hte maren, dai kabu gara shiga a shangun ma ngai tai ni ai. Kabu gara shiga shangun ma, dai langai mi. Shangun ma nga yang gaw, shangun ma rai nga. Shangun ai bungli galaw ra ai, matsun ai galaw ra ai, ndai du salang hku n re ai sha, kabu gara shiga shachyam shabra ai lam hta, Karai a nchyang mayam shangun ma tai ai masha. Bai na 2 Korinhtu 5:19 hta, shi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe Hkristu hta e shi hkum lala hte htinglu htinglai ya mi ai, htinglu htinglai ngu ga Jinghpaw ga re, ndai gaw, mahku mara ai, reconciliation ngu ai, mahku mara jinghku hku wa hpe ngu ai. Htinglu htinglai ya ai ahkang aya gaw anhte hpe jaw da mi ai, htinglu htinglai ya na ahkang anhte hpe Karai Kasang hpe jaw ai da. Matut na hti yu shaloi gaw, dai htinglu htinglai ya ai mungga gaw anhte hta e tawn da ya ai. Htinglu htinglai ya na matu ahkang jaw ai, htinglu htinglai ya na matu, mungga hpe mung anhte hpe jaw ai sha n-ga, Hkristu a lam htinglet ya ai kasa ni anhte rai ga ai, nga rawng ai. Bai na 1 Htesaloni 2:4 hta, dai kabu gara shiga lang ging ai ngu ai, kabu gara shiga hpe lam ging, lang ging ai ni, jum ging ai ni, kyem ging ai ni, htawn tsun ging ai ni ngu na Karai Kasang a ahkang hkam la ga ai hte maren, masha hpe sharawng awng ai zawn n rai, kraw lawang hpe manaw yu ai Karai Kasang hpe sharawng awng na zawn anhte tsun ga ai, nga. Masha sharawng awng ai hku n rai sha, Karai Kasang sharawng ai hku tsun wa. Dai ni 2022 ning gaw, nawku hpung ni a lam hpe ngai hti yu ai shaloi, mungkan hta galaw yak dik ai bungli gaw, hpung up shara, hpung shara bungli ma kayak wa. Chyum jawng lung na masha ma taw wa, chyum jawng lung ai masha law law mung nga wa ai, sha n-ga, hpung up hpung shara tai na matu gaw, hpung masha tai na ma kayak wa, hpung masha tai na ma kayak wa. Anhte ndai club kaw na ndai fishing club tsun re, nga hkwi hpung gaw hpung shang, okay, nga chye dawn, i, ndai sat li, hka li jawn na pang lai hkan chye hkawm, okay, i, ndai golf club, football club, hpung hpung kai nga, ndai laksan hpung na, Hkristu a hkum hpe, Hkristu a mungdan, Karai a mungdan hpe gawng malai tai na, Karai a mungdan de woi jashawn na matu, Karai a kashu kasha ni tai wa na matu, Karai Kasang hte shinggyim masha hpyen tai ai, reconciliation ngu ai, mahku mara n nga, hpyen tai, yubak a majaw hpyen tai taw nga. Dai a matu ngarai ngu nga, dai a matu jeyang ngu nga, dai n hkrum na matu, Karai Kasang gaw Madu Yesu hpe dat nna, shi hkum hte Yesu gaw wa kau nna, anhte hpe Karai Kasang hte mahku mara kau ya, jinghku hku kau ya, wa kau ya, Karai Kasang hte hpyen tai hpe shazim kau ya, dai hpe mahku mara ai ngu re. Dai mahku mara lu ai lam hpe, dai lam hpe tsun dan na matu, ahkang anhte hpe jaw ai, atsam shachyen ai hte maren, kabu gara shiga shangun ma tai na ahkang, lang ging ai, jai lang ging ai, hkaw tsun ging ai ngu na Karai Kasang gaw anhte hpe kam nna, dai ni ap da ai re. Dai majaw, nambat langai hku na n-gun la ga, kabu gara shiga gaw Karai Kasang a ngwipyaw simsa ai ga shaka, peace treaty re. Karai Kasang kaw na ga shaka re, ngwipyaw simsa ga, hpyen n tai hkat ga, jinghku she hku ga, nga na, Madu Yesu shangai wa shana, anhte hpa nsen na ta, lamu kasa ni tsun ai nsen gaw, mungkan ting ngwipyaw nga u ga, ngwipyaw nga u ga, a lu nga u ga, simsa nga u ga, shi hpung shingkang anga nga u ga, lamu kasa ni n dau ai. Dai majaw, kabu gara shiga ngu ai hta gaw Karai Kasang nan hpyen n tai saga, ngu ai, n dau ai re. Chyum mungga hta anhte yu wa shaloi, hpa baw mu a ta nga yang, 2 Korinhtu 5:19 ya hta anhte hti e mungga mu na re. Htinglu htinglai ya lam hpe Yesu hku na galaw kau dat ya. 1994 ning ya, nkau anhte kashu kasha nkau mi gaw 94 gaw n shangai lawm ai. 1994 gaw, nanhte dum na kun n chye. Tsawmra mi kabu, grai kabu ai, anhte Jinghpaw mung na amyu sha ni grai kabu ai gaw, hpa ta yang, hpyen majan byin ai, pawta soi na, jahkring hkring mare hpe sa gap ya, sa nat ya, dumsu ni hpe kashun mat wa ya, anhte mare hpe nat kau da ya, amyu myu de majan byin taw nga ai. Ya na, moi moi na, na wa ta asuya ngu na i, hpa baw i. Asuya hte, shanglawt hpyen hpung ni, KIO ni, simsa a lam la sa na nga e. Du kaba zau mai ni, chana de du wa. Yawng e, kabu hkra hpa majaw, majan byin ai lau ma sa la, chyam jau jin na la, chyam jau jin na, mara kata, nta mare ni nat hkrum, maroi rip hkrum, jan jau hkrum rai jau jin mat na, amyu sha ni gaw simsa lam ra. Dai sen htu dat ai wa, gade ni hkam a ta? 2011 ni gaw, manu masat shabat ai na, ai wai ai na, hpa rai ma na, hte mat ai. Dai simsa lam la da timung, anhte mare ni gaw n simsa ai, n ngwi pyaw ai. Grau na chyam jau ai, hpakan maw na tat kau da, dai mung masa lam n rai nga i. Dai ni Karai Kasang gaw shinggyim masha hte jinghku hku ga nga loi, mya lu mya sha na matu, maw sha na matu, kamyet na matu n re sha, shi san seng ai Karai, chyoi pra ai Karai gaw, anhte hpe dawdan jeyang ai n galaw sa na, ngwi pyaw simsa ai chyeju nang hpe jaw na, Karai Kasang hte shinggyim masha gaw dinghku nta masha tai nna, ngwi pyaw simsa ai lam la ga, ngu na, ngwi pyaw ai Madu, Prince of Peace ngu Yesu hpe dat ai. Dat na, Madu Yesu anhte matu sa si hkam ai, sa hkrung rat wa ai. Dai hpe hkap la kamsham ai ni yawng gaw, Roma laika daw kaba 5 kaji 1 gaw tsun da nga i, hpa baw rawng da nga yang, Karai Kasang hte mahku mara jinghku hku ai hkang lu la ai. We have been make peace with God through Jesus. Ndai zawn nga tsun da mungga ga. Dai rai majaw, kabu gara shiga gaw Karai Kasang hte shinggyim masha ngwi pyaw lam re, simsa lam la re. Dai rai majaw, dai ni myit dum ra gaw, ndai kaw nga nga ai hpung masha ni yaw gaw, Karai Kasang hte simsa lam la nna, Madu Yesu a ngwi pyaw simsa ai kabu gara shiga hpe na la nna, hkye hkrang la lam, Karai Kasang hte jinghku hku ai Karai Kasang a kashu kasha ni, Yesu hpe hkap la mala yawng hpe Karai Kasang gaw shi a kashu kasha shatai ai. Dai ni gaw hkum shan asai ashan kaw na shangai ni n re ai, yawng gaw Hkristu a kashu kasha, Karai a kashu kasha, Hkristu a sai hte Karai a kashu kasha ni tai nna, yawng DNA bung ai hku nga, yawng n ren sha, Karai a nta masha ni tai wa ai ni sai. Dai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, wenyi hte Wa Karai e, ngu na marawn ai, sumsing nta masha ni, Karai a sali wunli hkam la ai ni, oh, mungkan ga hta nga yang, mungkan a man hta, lamu kasa ni a man hta, poi htawng madun nna, shingjawng taw nga ai ni, Karai a mungdan a lam hpe htawng madun taw nga ai ni, sakse hkam taw nga ai ni, Yesu Hkristu hpe n lu la na mat mat ai ni hpe kabu gara shiga, dai Yesu Hkristu gaw nang hpe simsa lam jaw sai, Karai Kasang hte jinghku hku na ahkang jaw sai, yubak mara raw dat na tara magam dala kaw na lawt let shi a chyeju hte hkye moi la nga sai ngu ai shiga, ndai re ai. Ndai shiga gaw anhte lu la ga, na la saga re. Dai majaw anhte dai ni, ndai shiga gaw kabu gara shiga re ai, Karai Kasang kaw na du ai re ai, Karai Kasang na simsa ai lam hpe jaw ai re ai, ndai ngwi pyaw kabu gara shiga hpe anhte lu la ai ni hta simsa ai, dinghku hta simsa ai lam, shada da simsa ai lam, shada da ngwi pyaw ai lam, dan dawng nna, ndai kabu gara shiga hte Karai Kasang hte jinghku n hku ai, wenyi hta mat mat ai dam taw nga ai ni, Karai Kasang hte hpyen naw tai nga ai ni hpe, Yesu Hkristu gaw na a matu si hkam nna, na a matu hkrung rawt ai hte, nang hpe hkye moi la ai, na a dinghku, nang hte na a dinghku, na a amyu hpe hkye moi la ai, ngwi pyaw chyeju hte jaw ya ai Karai re, ndai shiga hpe anhte gun sa ga ai, ngu na matu re. Dai majaw, kabu gara shiga gaw Karai Kasang a ngwi pyaw simsa ai ga shaka, peace treaty rai nna, agrin nga, anga nga re. Dai majaw, dai kabu gara shiga, dai hpe, anhte hpe hkaw tsun na matu, sakse hkam na matu, daru magam ahkaw ahkang hte anhte hpe amying jaw ai gaw, Madu Yesu re. Daru magam ngu gaw hpa rai, amying ngu Jinghpaw ga byeng ga malang ai hku rai nga, Sara kaba Ola Hen Zan gaw, lang kaba mung, kaba mung nga, i, mungga amying ngu dai rai sai. Daju yang daju tsap, rawt yang rawt. Ndai gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw, hpa jahpai na lam, excuse ngu ai, sinche ngu ai, reason, mahtai, mahta na, jahpai na lam n nga hkra, jin ai, n jin ai, rau ai, n rau ai, kam ai, n kam ai, galaw mayu ai, n galaw mayu ai, lu ai, n lu ai, byin ai, n byin ai hpe n tsun ai, galaw u, tsun da ai. Madu Yesu Hkristu wudang de lung wa na, lung mat wa sai, wudang kaw lung hkam na si hkam ai, hkrung rawt wa ai, nhtoi 40 ya nga ai, sape ni hpe shi shangang shakang ai, hpa majaw, dai kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu shajin taw nga ai. Pentekote nhtoi hta Yerusalem mare kaw nta ntsa kaw la nga mu, Chyoi pra Wenyi du wa na, nanhte hpe ka-up let shang wa, du shang wa hte rau, nanhte hpe Wenyi gaw lam woi na, kabu gara shiga hpe mungkan ting, Yuda, Yerusalem kaw na, gara amyu rai. Samari, Samari ngu gaw ai n kam ai shara re yaw, tinang amyu n jet dum ai masha, grit ai ngu na Israela hta grit ai ngu na sawn la masha, Samari, dai kaw na mungkan chyam hkra, nye a sakse tai mu, tai u nga tsun da ai. Bai na tsun da ai, Mahte laika daw kaba 28 kaji 18 gaw, sumsing lamu lahta tang e nga ai Karai Kasang gaw, anhte daru magam ahkang de na pru sa na, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi mying ningsang a mying hta nanhte nye a lam hpe sakse hkam mu, sape shatai mu, baptisma jaw mu, mungkan htum hkra ngai nanhte rau nga na nga tsun da ai. Marku laika 16 kaji 15 gaw, mungkan htum hkra sakse tai mu nga tsun da ai. Dai tsun da ai lam hpe gara hku tsun ai i nga yang, daru magam lawm ai, mying authority ngu lawm ai. Ana zet, Myen hku ga ana zet ngu re. I seal lawm ai. Ya anhte nawku hpung kaw seal nga ai, mungdan asuya hta seal ngu nga ai, ndai dazik tawk ai, dazik shakap na, shakap dat sai nga ai, n mai kang ai, n mai kawng ai. Ndai hpa, daru garai a, daru magam hte hpa baw tsun ai i nga na gaw tsun da gaw, Yesu shanhte hpang set sa wa na, sumsing lamu hta e mung, ginding aga e mung, up hkang na ahkang nlang hte hpe ngai hpe ap ya sai da, dai gaw. Dai re ai majaw, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ai gaw, dinghta ga hte nanhte gyit da mada, dinghta ga hta nanhte gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit na ra ai. Dinghta ga hta nanhte raw maraw gaw, nan sumsing lamu hta e mung raw kau na ahkang nga ai, da Petru hpe jaw ai, sape ni hpe jaw ai, dai ahkang. Dai ni dai ahkang anhte hpe jaw ai. Dai ni wenyi hta, nat Satan a gyit hkang na wenyi myi n mu na Karai Kasang a hte shingdu dat na hpyen tai nga amyu masha ni, htingbu htingbyen ni, mungkan masha ni, dai ni hpe Karai Kasang hte jinghku jahku ya na matu shiga, htinglu htinglai ai shiga, Karai Kasang a dat kasa malai, majan byin nga shara kaw nang, dawng hkawn ahpraw lang na e, majan jasim na singram ya na matu, dai ni Karai Kasang a nchyang mayam hku na anhte hpe galaw shangun ai ahkang gaw daru magam lawm ai, ahkang aya lawm ai. Dai ni Myen mung na NUG kaw na, Ambassador Kyaw Moe Tun nga sai kun, Saka kaw na dat da, hpa baw na Ambassador kun shan hkawng wa ngai she dat kasa re, ni shi she dat kasa re, nga na shing chyawm hkat taw nga. Dai baw n ra dai ni. Dai ni nang ngai gaw hpa baw rai, Karai Kasang a dat kasa, Madu Yesu a dat kasa, Karai Kasang a sumsing lamu mungdan a gawng malai tai na, Karai Kasang hte jinghku hku lu ai lam hpe kabu gara shiga dai hpe htawn tsun nna, masha shagu hpe hkye maw ai la na matu, hkap la kamsham lu na matu, tsun dan lu na matu, daru magam ahkang hte anhte galaw lu na ahkang nga ai. Dai majaw anhte gyit lu ai, hkang lu ai, raw lu ai, hpa baw lachyum, Satan hpe n tawng ban n ra ai, apology ma n galaw ra ai, gwi gwi sakse kabu gara shiga hpe hkaw na, gyit na, hkang na, gyit hkang da Satan a shara hta mung, anhte Hkristu a sai hte, Hkristu a mying ningsang hte htim shang na, shalawt la na, ahkang gyit lu ai, raw lu ai ahkang anhte hta nga ai. Dai re ai majaw, pru sa mu, nga tsun da ai. Dai langai mi anhte hta nga ai. Re ai majaw, masum hta kabu gara, dai kabu gara shiga gaw Karai Kasang jaw, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa a ga shaka lam rai nna, dai hpe anhte hpe htawn shangun taw nga, shangun taw nga kadai rai? Karai Kasang rai. Dai majaw, ding sha, Esaia laika daw kaba 6 kaji 8 gaw, anhte a matu, anhte a malai, kadai pru sa na i da? Whom shall we send? Whom shall we go for us? N nga law nga, dai le Esaia hpa baw nga rai, Madu e, ngai nga law, nga htan ai. Dai ni, ndai zawn, nang ngai a cross lum kaw na htai ai hte rawt tsap nna, daw jau ap nawng dat ai alu ni, daw jau ap nawng ai myit mang lam, gaw lahkam ni, shangun dat ai lam mahkra kaw hpa baw ai, chyeju lawm nna, dai gaw daru magam ahkaw ahkang lawm ai re. Galaw lam hta ahkaw ahkang hpring hpring, Karai Kasang kaw na daru magam lawm ai bung re ai majaw, awng dang na lam sha re. Masum hta, kabu gara shiga hpe Karai Kasang nan anhte a lata hta bai ap da ya sai re. Dai zawn e, daru magam hpring hpring hte Karai Kasang hte htinglu htinglai na matu shiga hpe, kabu gara shiga hpe hkaw tsun lu na aya, kasa aya, n chyang n yam aya, n chyang mayam aya, shangun ma aya, dat dat ai masha ni tai na matu anhte hpe ap da ya ai Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe dat kasa shatai da sai ni re, aya hta ap da sai ni re. Ehpesu 3:7 hta, shi a atsam chyeju shachyen ai hte maren, dai kabu gara shiga a shangun ma nga ai, ngai tai ni dai, da. Kasa Pawlu gaw tsun nga yang hpaji grai chye ai re. Mungdan up ai hkang ai kaw mung lawm ai masha, Sanhedrin ngu ai up hkang ai shara na makam malam hku na tsap let, up hkang hpaji jaw kaw lawm ai masha mung re ai, hpaji chyum ninghkring mung re ai, du salang mung re ai, Hebre amyu jet ai gaw jet dik ai masha, myu tsaw myit rawng dik ai masha, tara hpe shadik lu ai masha, gumrawng dumtawng lu ai masha, Roma mungchying sha jet jet, ya anhte America mungchying sha tai hpa lai, shi tai ai masha re, aya lu ai masha re, rai tim shi hpa baw nga la ai. Ngai Roma mungchying masha wa n nga ai. Ngai Pawlu hpaji chye wa n nga ai. Ngai kaning re wa n nga ai. Kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu hta, kasa ni hta kaji dik htum ai wa da. I'm the least of all the apostles, nga ai. Kaji dik ai wa, n tai n mai dik ai wa, shangun ma, hkam la. Dai ni anhte kabu gara shiga hpe Karai Kasang ap ai shaloi, anhte hpe du salang ni hpe Karai Kasang ap ai, du salang myit masin hte, lauban myit masin hte, ayan yan, anhte ung na myit masin hte, sha gaw n mai na hku rai nga, n chyang mayam sha n tai yang. Dai majaw, sara kaba Ola Hanson ni Jinghpaw Bum ga de du wa le, npu nta gaw, anhte nta ni gaw dap galu re, nta gaw nsin nmun sin dik ai shara gaw, hkawat badin pak ngu mung n nga, re gaw, wan hkut hkrai hkrai mawng da, npu kaw gaw wa yaw da, u ni gaw rem da, wa hkalai, u hkalai gaw lung wa re shara, manam shagam re shara, wan nat shani tup, anhte wan hpung wan mang gaw, wan gaw nat da re, wan wut da bai re yang gaw, nta ting hpa baw re, dap ting hpa baw re, wan hkut hkrai hkrai re. Dan re shara de sa gwi ai ni, William Carey ngu ai sara kaba ni, gala mung na wan matsat tsa ram hpe chyum laika gale ya ai masha ni, Hudson Taylor ngu ai sasana sara kaba, Miwa mung kaw na sasana sara kaba ni, ri mung hkrum, adup mung hkrum re ni, jam jau jam hkrau re ni. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, myi hpaw na na na, America mungdan gaw American tai, British, UK masha ni tai, French masha ni tai, ning nga myi tsawm htap wa na, ye mun chye sut wa i, iPad ni machye lang wa ngu ga i, ndai zawn re ni gara kaw na rai. Dai kabu gara shiga a shalawt dat ai chyeju a majaw e, wenyi hta lawt nna, mungkan lam hta anhte rawt jat wa, bawng ring wa ni rai nga ai. Ndai zawn re lam hpe galaw lu na matu, anhte hpe Karai Kasang hpa baw jaw da ai. Ahkaw ahkang jaw ai hta, dai kabu gara shiga hpe ap da Karai Kasang gaw, anhte lata hta chyoi pra ai ni yawng hta kaji dik htum ai ngai hpe, dai chyeju jaw da ni ai. Ehpesu daw kaba 3 kaji 7, 11. Dai ni kabu gara shiga hpe hkaw tsun dan lu na matu, anhte gaw hpa baw ai, n chyang mayam tai ra ai, shagrit shingnyam ra ai. Ndai zawn re myit n rawng yang, Wunpawng myu sha ni labya laseng gaw n du. Dai zawn re sara kaba ni, dai zawn re n chyang mayam ni, mungkan hpe, mungkan na music hpaji hte seng ai, sut masa hte seng ai hpaji, mungkan ga na galu kaba science hpaji kaw na hkawt, htingni hpaji kaw na hkawt, tara kasa hpaji kaw na hkawt, democracy hpaji pyi nga, mungkan na hpaji lawng lawng malawng gara kaw na sa, Christian culture ngu ai makam masham a htung ning di kaw na sa, dai ni anhte garan da ai, ndai makam masham hte woi wa ai Hkristan makam a asi apu, bawng ring wa lam ni re, wenyi hta Karai Kasang hte nhku ra na, jinghku hku na, grai a nta masha tai sha n-ga, shanhte nga nga ai shara kaw mung, rawt jat woi galu kaba wa na, hpaji jawng woi hpaw ai, Manmaw Robert jawng hpaw ai, KBS jawng hpaw ai ngu ni, Zinlum jawng hpaw ai ngu ni, da kaman n rai. Dai ni anhte du ai shara kaw, kabu gara shiga hta rawt jat galu kaba wa hte maren, bawng ring lam hta rawt jat galu kaba wa lam ni hta mung nga wa na matu, n chyang mayam tai ai hta, kasa Pawlu gaw yawng hta kaji dik ai, yubak hta, yubak kap dik ai wa, ngai hpe Karai Kasang gaw ap ni ai, nga, dai ni, ngai zawn re Labya La Seng hpe mung ap da ai, nang zawn re wa hpe mung ap da ai, Karai Kasang chyeju re. 4 hta, dai kabu gara shiga hta galai shai wa lu na atsam mung rawng ai re, ga wa. Dai kabu gara shiga anhte lu la sai, dai kabu gara shiga gaw hpa baw rai, atsam rawng ai. Myitkyina kaw na anhte, Shwe Zat kaw na, Lui Dui, hpa baw taw, Jamawmsi, Jamawmsi shata nga ai ya. Jamawmsi, Jamawmsi na dut na sa la wa, anhte kabu gara la wa na, nta kau ai wa hkai na, hkai mai e. N mai hpa baw na. Jamawmsi na makrung mahkra hpe hpa baw rai. Sun madu ni yawng hpa baw rai. La kau ai, hkai mai. Dai manghkang, shanhte sha hkai na ngu hku rai nga. Dai ni, kabu gara shiga hpe Karai Kasang anhte hpe jaw ai shaloi, hkai mai ai mungga nli tum tu lu ai Karai Kasang a mungga kabu gara shiga Karai Kasang jaw da ai. Dai kabu gara shiga gaw hkai dat yang, hkaw dat yang tu na, jin jin re. Dai kabu gara shiga hta galai shai na atsam nga ai. Roma laika langai 16 gaw hpa baw nga da nga yang, Yuda ni hta rai timung, shawng nnan e Yuda ni, dai hpang e Heleni masha ni hta kamsham ai ni kadai hpe mung hkye hkrang la lu ai, shangun lu ai Karai Kasang a atsam re da. Karai Kasang a atsam rawng ai. Wudang hta angawk angak rai timung, dai hta hkye la lu ai atsam rawng ai, rawng ai. Dai ni tsawra ai hpung masha ni, dai ni anhte kabu gara shiga n chye hkaw ai, n chye tsun ai, anhte ap da kau ai sai wa, gara hku ngu na i ngu ai, n tsun ra. Niniwe mare gaw dat dat ai, kadai wa ta? Yona, shi, dai de n kam sa, hpa majaw, dai Niniwe masha ni gaw, Ashuri masha ni, Israela masha ni hpe nat nna sat na ni rai nga. Dai majaw shi n kam sa majaw, shi ye mat ai re. Myu tsawp myit kaba sai la. Ye mat wa yang, nga kaba kan gaw lup, e na, myit malai lu hte, kawng kaw nga kaba e bai madawn dat nna, kawng kaw du ai hte, hpa baw wa. Shi kyu hpyi ai, Karai Kasang kaw kyu hpyi hte, buk, hka ginggau kaw bai du re hte, hpa baw rai. Niniwe mare sa na shi mungga htawn ai, law law n htawn ai law, myit malai lu mu. Karai Kasang Niniwe mare hpe nat na re, myit malai lu mu, ngu sha re, law law n tsun ai. Karai Kasang hpang de kayin wa mu, ngu sha re. Dai ni, ga hkaw law law n tsun ra. Anhte Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga lam hpe anhte tsun dan ai rai yang, tu lu na ahkaw ahkang nga ai. Masha law law sakse hpe anhte na yu ga ai. I, si wa na masha langai mi hpe rai yang rai na, myit daw myit hten ai masha hpe rai yang rai na, Karai Kasang gaw mai kaja yaw, Yesu Hkristu gaw mai kaja hkye la madu re, shi hpe kyu hpyi, shi a mying hte kyu hpyi, shi gaw galoi mai kaja re, chyam yu, chyim yu, dai ga ni sha rai nga. Kabu gara shiga ndai gaw atsam rawng ai. Mungga nli, Karai Kasang a atsam tu lu ai mungga re. Dai rai majaw anhte, ndai kabu gara shi gaw hpu htum ai, reng dik htum ai, hkrung ai, nsa sa ai, asak rawng ai, chyeju jahpring ai, shalawt ai, shakawt ai, shaman ai, jahpring ya ai, wenyi chyeju yawng lawm ai re hpe dum nna, ndai kabu gara shiga hkaw tsun lu na matu, shangun ma shatai ya sha n-ga, dai kabu gara shiga hta galai shai ya lu ai atsam, Karai Kasang a atsam rawng ai re. Dai rai majaw, ndai kabu gara shiga hpe ngai hkaw dan nga yang gaw, nye a matu gumrawng shara rai nga ai. Kaning rai nme law, ngai n hkaw dan yang gaw, ngai n hkaw dan ai gaw n nga lu nngai, n hkaw dan yang hpa baw rai, dingnye lu nngai. Dai ni, Karai Kasang a kashu kasha rai nga ningnan, kabu gara shiga n kam hkaw ai nga yang gaw hpa baw rai rai, nang nan n lu shi rai kun? Dai ngai ma mai byin ai. Shing n rai, tinang nan ma atsawm n chye da na rai kun? N hkam la majaw rai kun? Dai ni gaw Hkristan ni hpe America mungdan gaw hpa nga wa ai. Chyum jawng janmau pyi naw mali manga gup ai ni nga yaw. San dat yu, kabu gara shiga hkaw na matu tsun yang, e, n mai lu, sara e, n mai lu, ya prat gaw ndai human right ngu nga, n rai, right hkrai hkrai nga ai rai majaw, kabu gara shiga hkaw yang, nang ni hpe ahtu agwang byin wa gaw n mai na re, nga tsun wa, n hkaw gwi ai. Bai na nawku jawng gaw, ngarai a lam nau n tsun ga, Karai Kasang a dawdan jeyang a lam n tsun ga, dai gaw masha jahkrit ai baw re nga wa. Myit malai lu lam nau n tsun ga, dai majaw kabu gara shiga a malai, bawng ring lam, galu kaba lam, pyaw ai lam, kabu gara shiga mungga malai, Chyum mungga hta shinggyim masha gaw yubak mara hta hkrat nna, yubak a majaw dagam dala hkrum nna, Karai Kasang a pawt sindawng ai gaw shi a ntsa gaw rai nga ai rai timung, Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya ai n hkrum, htani htana asak lu la u ga, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe nang hpe ngai hpe tsawra wu ai, ngu ai a malai. Shada da, hpyi shapyaw shangawn kabu gara entertainment law wa, dai ni nawku hpung hta entertainment law wa. Pulpit ntsa hta la kau, ndai drama ni galaw wa, skit ni galaw wa, ga shadawn ya, ndai Starbucks yan kaw, ndai yu shi yawng kaw jaw na shap la na, lana mi shap la na, galaw shangun hpa baw rai, mungga n hkaw ai. Dai ni anhte Karai a kabu gara shiga hpe n hkaw mat wa ai. Madu Yesu a lam n tsun mat wa ai. Ndai prat kaw du nga ai re majaw gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hku nna, nawku hpung hta dai kabu gara shiga hpe ngai n hkaw dan yang, ngai n nga lu ai da, hkaw dan yang hpa baw rai, kabu gara shiga re, dai gaw arawng re, nye a matu a lu ai shaman chyeju re, n hkaw yang dagam da lu, dai ni Karai Kasang a kabu gara shiga n hkaw ai nawku hpung ni, bungli kabu gara shiga hta n tsap ai hpung hpa baw rai wa, Ewangeli kabu gara shiga hkaw na matu, sasana galaw na matu, Yuda, Shamari mungkan ting chyam pra ga hkaw na matu tsun da hkrum ai kasa ni Yerusalem mare kaw sha kri rawng taw nga yang hpa baw rai wa rai. Zingri zingrat, jam jau jam hkau byin ai. Dai majaw hpungtau ni mahtang shawng pru ai re, hpungtau Stephen shawng pru ai re, si hkam ai re. Dai ni kabu gara shiga hkaw tsun ai lam n nga ai shaloi, Yerusalem mare hta zingri kaba hkrum ai, shabra hkrum ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a kabu gara shiga n hkaw ai nawku hpung rai taw nga yang, shada da sha grai mu hkat ai hku rai nga, sanap hka chya ai n chya, hpa baw lipstick chya ai n chya, kaw na hkaw sara laseng hpa baw galaw galaw, shi hpa baw galaw galaw, dai hpe mu ai hku rai nga, nau mu hkat ai majaw, nau ni majaw la, bungli she kyin taw nga yang gaw n rau le e, bawlung htawng taw nga ni gaw rau pyi n rau, kyi pyi kyin taw nga, langai hte langai zun hkat na lam pyi n nga, langai hte langai maga hkat, langai hte langai htawng na, langai hte langai gaw lu hkra shakut hkat taw nga, dai ni Karai Kasang a kabu gara shiga hpe hkaw dan ai lam n nga yang, a lu lam n nga. Dingnye lu ai. Dumbru dumbra, ngarai sa na, ngarai sa lu ba dumbru, ngarai sa lu ba dagam la ngu ai n re ai. Dumbru dumbra, n ru n ra, n ngwi n pyaw, zem baw. Dai bungli ngu ai kabu gara shiga hta anhte tsap taw nga na, hkaw tsun ai lam hpe anhte n galaw rai yang gaw, ngwi pyaw lam mung n nga ai sha n ga, gumrawng shara mung n nga ai. Dai re ai majaw, ngai n hkaw dan yang, ngai n nga lu ai, da. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, "Woe unto me if I do not preach the gospel," nga re. Dai hku na tsun ai re. Dai re majaw, kabu gara shiga hpe anhte ni, kabu gara shiga hkaw tsun ai hpung ni tai shajang wa ga, kabu gara shiga shangun ma ni tai ga, anhte shangun ma n tai lu tim, shangun ma tai lu ai ni hpe arang bang ya ga, lagaw shatup dai ni galaw ga, dai majaw mungga tsun da nga ai, mai kaja lam kabu gara shiga hkaw tsun dan ai ni a sat gaw, da, gade wa tsawm mai nga a hka? Kamsham ai wa gaw na la ai kaw na re, na la ai gaw hkaw tsun ai kaw na re, mungga kaw na re, dai hkaw tsun ai wa a mungga kaw na re majaw, dai hkaw tsun ai masha ni du lu na matu anhte lagaw shatup ai ni anhte tai na ahkyak ai. Dai re majaw, ndai kasa Pawlu a lam hpe mu lu, sasana kabu gara shiga hkawm sa, nambat lahkawng na hkrun lam gaw, shi gaw ndai Asi ngu ai, htaw Europe maga de, Uropa, Asia Minor dan maga de, Middle East maga de, grau na madung na sasana kabu gara shiga hkaw na matu rawt nga yang, nbung laru a majaw kun, hpa baw majaw rai kun, cyclone a majaw rai kun, chyoi pra wenyi ban hkum ai majaw shi n lu hkam ai hku rai nga ai. Dai shaloi shi shana yup nga yang, hpa baw rai rai, Makedoni, Europe kaw na Makedoni masha langai shingran kaw tsap na mu ai gaw, Karai Kasang anhte hpe hpa baw rai, Makedoni mung de rap nna, anhte hpe karum la mi da. Come cross over to Macedonia and help us. Anhte hpe karum la rit nga masha langai tsap ai shingran hpe, nsen hpe na shaloi, hprang ai hte hpa baw rai rai, Karai Kasang anhte hpe shaga sai ai rai sai, ngu nna myit la nhtawm, Makedoni mung de rap na matu, anhte shaloi jang tam shajin ga ai. Dai ni anhte nawku jawng kaw na hpung masha ni shajin hpang wa sai hku rai nga. Sasana lam ni a matu, masha lam a matu sha n rai, wenyi hkye lam hpe, dai ni kabu gara shiga hkaw na shara gaw, kabu gara shiga n na lu ai shara law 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 nga ai. Ya ngai gaw gala mung 1986 kaw gala mung Assam kaw du ai, Assam hpe Atan ngu rai nga ai. Arunachal Pradesh ngu gaw du ai. Dai shara kaw na Wunpawng myu sha ni gaw, anhte hka hku ga lawm lang ga ai. Dai ni gaw ya du hkra malawng maga gaw, Karai Kasang hte jinghku hku ai lam n nga shi ai. Shanhte a makam hta noi nga ai ni rai nga ga ai. Dai rai majaw, anhte hku na sa du nna kabu gara shiga garan na lam ni nga ai. Shara shagu htai jarit hkan rai na i, htaw galu gala mung, Jinghpaw mung, Myen mung na lawu mung hkan rai na re kun. Dai ni anhte galaw na lit anhte nga ga ai. Dai rai majaw, dai kaw na saw shaga ai nsen ni, anhte na yang rap ra ai. Hka n kap ai ni anhte tai ga. Gade a hka ma n kap ga. Hkristu a tsawra myit, tsawra ai hka hta lai nna, gade a yubak hka, hpa hka ma n kap ga. Dai rai majaw, ndai shada da tsawra ai hta kaga, kadai hta mung hpa hka hkum kap mu. Rap raw hku na re, dai ni kabu gara shiga hpe n hkaw dat ai, mai kaja hpe chye nga ni nang n galaw ai, kaja hpe chye nga ni nang n galaw mung mara ai. Dai majaw kaja hpe hkan sa galaw na matu, anhte shakut shaja let, shachyip shagup rai nna sa wa ga, kasa Pawlu gaw tsun ai, kabu gara shiga hkaw na matu da, karing karang masha ni, Yuda masha ni, karing karang masha ni, Heleni masha ngu hpaji chye ai ni, hpaji n chye ai ngu sawn la ai masha zatsai ni, hpaji chye ai ngu na manup na advancement sai ngu ai Heleni masha ni kaw na hkawt, dai ni mahkra ni hpe kabu gara shiga hpe ngai htawn na matu, hkye hkrang la shangun lu ai Karai Kasang a atsam gaw nga ai re majaw, dai de ngai sa na matu jin jin re da. Roma laika daw kaba 1, kaji 14, 15, 16, "I am ready to preach the gospel to the Gentiles." Karing karang masha ni gaw, to the barbarian. Hpaji chye Greek kaw na hkawt, dai ni anhte pru sa na matu jin jin rai ra hte, Hkristu a lam hpe sharin achyin ai lam gaw law timung, kawa tai ai, shangai shaprat ai kawa n law ai, nga na 1 Korinhtu 4:15 tsun ai. Dai ni gaw shaprat ai kanu kawa, wenyi kashu sha shaprat ai hpung, kanu kawa ni tai shajang let, jahtum hku na nsen mali hpe madat yu ga. Ya aten hta sumsing na nsen re ai ndai. Ya Sara Labya La Seng tsun ai ga n re ai ndai, Karai a mungga kaw hpa re, sumsing nsen re ai. Pru sa nna sakse tai mu, hkaw mu. Daru magam ahkang hte mungkan htum hkrang ai nanhte rau rai nga na, pru nga tsun da ai. Ndai gaw nsen re, ndai nsen hpe kana shajang nga ga ai kun? Bai nsen langai gaw, katsan ga na nsen re, hpa da, katsan ga na nsen. Na ai kun? Lazaru hte sahte wa si mat wa yang, Lazaru gaw makoi mayang atsawm pyi n hkrum na re. Sahte wa gaw kahkyit hkam htuk ai hku na makoi mayang hkrum na re timung, katsan ga ngu ai jahkring mi tawn da ai, htani htana jeyang ai grai n rai shi ai, ahkyuk hte bung ai shara kaw sha naw rai shi ai. Htani htana ngaran ngawan ngarai grai n rai shi, dai shara kaw naw sha naw rawng dum da. Lazaru maga de mung rap sa n mai mat sai, shi nta de mung n mai nhtang mat wa sai. Re shaloi shi hpa nga ta, Karai Kasang e, hpang gara ai nga i, ntsin jaw hkun ai. Lazaru a lata kaw na hkrat ai ntsin kaw na, yung yu kaw na hkrat ai ntsin hpe shi lu mayu ram shi hpang gara ai. Hte shi hpa tsun da yang, nye nta de dat dat u law da, Lazaru hpe rai rai dat dat u. Hpa rai rai. Nye a kahpu kanau manga, nye a kahpu kanau ni hpe kabu gara shiga naw sa hkaw dan u law. Ngai nga ai shara kaw, ngai du ai katsan ga ngarai kaw n du na matu, naw wa hkaw u law, hkaw shangun u law. Shing n rai ngai mahtang wa she bai sa hkaw lu na hkang jaw de, shing rai Lazaru hpe dat, myihtoi ni hkaw na ni nga ai da. Dai ni katsan ga na nsen ngoi nga, n kam n sham na lai mat wa sai ni, hkrung nga masha ni a hpe kabu gara shiga hkaw tsun dan taw gaw law, kadai wa sa hkaw na kun nga taw nga, ndai gaw anhte mahtai jaw lu na re, katsan ga na nsen hte e, kaman lila n nga ai kaw na nsen, Makedoni mung kaw kabu gara shiga, Uropa dan de kabu gara shiga n du ai shara rai taw nga, galu kaba dik ai shara ni gaw rai taw sai. Rai timung, yup mang shingran kaw Karai Kasang nan Pawlu hpe shingran jaw ai, Makedoni masha ngai sa tsap nna, anhte maga rap wa nna, anhte hpe karum la mi, nga dai ni, kabu gara shiga n na shi ai mare buga kahtawng kachyawng ni law law nga ai. Dai kaw na masha ni shaga nsen na nga ga ai kun? Dai Makedoni nsen gaw na nga ga ai kun? Hte e, anhte a jahtum na kraw salum kaw na nsen, a cry from within ourselves. Anhte kata kaw na nsen. Kabu gara shiga n hkaw yang ngai n nga lu ai, n hkaw yang dingnye lu ai, nga i. Mayu ai myit masin hte, sa mayu ai nsen hpe anhte madat nna dai ni, ga hpung tim hku na gaw, nang ngai kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu jin sai kun? N jin yang mung, jin ai ni hta arang bang ga, dat ga, hkawm sa ga, mungkan htum hkra hkawm sa let, kabu gara shiga hte kapyawn nna, pawng ring ai lam, daw jau ai lam hpe galaw let, anhte daw jau sa wa ga, ngu na tsawra hpung masha ni hpe grai hkungga hte, tsawra myit hte, jin ai hte, ndai mungga hpe shatsam ai hku re law, Karai wa yawng hpe mauhpa chyeju jaw shaman ya u ga.